Dito hata mulya tayo manang dihita sa luhut na. Jadi sumanima di anak namin doon di parumain namin. Di Hopoang, Tulus, doon di parumain, Buru Tapupulun. Nunga di Bereko, Hasadaw ni Pinoparyo Puta, si Raja Bulun, doon si Raja Nayab Baton na adong ni 2 taon. Ima na patuduhon singas ni Rohana, di Bagasatikyon, pinamang Mardonga Saripe, Hamu, Majalo pasu-pasu Mardonga Saripe, o siya mata di bata, mariti hiti na posona. Jalab si sohonon nami, tuhamu, tu anak nami, do tu paromain nami, asa, tuak kaari na mangihuti, dinaunghot par Saripe muna, lam, sada mahita, pajono kamuma, tuhita aka, pinopar dioputa na adong di 2 ton, pinopar si Raja Nayab Baton, songoninang si Raja Mulon. Ang songod dia be, amang doto inang parumain na pinasaha ni akka si matuamu, na pinasaha ni akka dongap tubuta, pagkunaho kamo na may tuaka na hobar na rikot di ulauta di Bagasa Sadaryon. Asa dohonon nami masongon hatani na tua-tua titing na tinopa hudong mais ni rumah. Tu songoni pe akan lapit ni tangan ni na tua-tua muna na di 2 tahun dihitan na Mardonga tubuh sa luhut na dalam nama urupihamu amat tadi batama mangkohi pasu-pasuna dinaro akai beberek kon nasian TV molau pribadi dang harak rohaku naikok gabero hamu na di Bagasan ulauno citohok dang harak rohaku alana terus terang mau dokon dang adong husuru halakom memang martelepon telepon kamu pertewinda non nomor nadang niku alani dan adong nomor muna dia alai di haroro muna lasiar aku bere da songoni nang akaborku lasiar situ aku na tora sada adong ulau tadi huta dan hupas rata itu hamu na udah memang alanya ha songon nauruk nak ngani dan adong nomor di hamu dan nomor di hamu manang nomormu dia jadi nauruk di si unang masih sarita kita deh adong bepek kaulon nauli haduan da akabere kuduk boruk kate Hami pe tamaro maniuk kamu akka buru nami do akka manggoro nami saluhutna baru piandongan asa manoktor hati. Jadi permusik nami kita menghormat mahami maniuk manabi akka raja di buru nami asa baik macobo dan naho bartusi.
kabar musim kami. Gabe Mas. Situ kami buat tuan di gondang di hari gondang di hasuhutun nungam kas rohan nami di bagasan tingyo asa songon hatani na jua-jua ma dohonon nami asa habang masih bigo tuharangan di tapahan baik damang magondang si tio-tio laos padumu ma tuhasa hatan. Gabe. Jadi namuna raja di hula-hula nami raja itapu mulun. Alarang dapat partikian raja nami pasal kami mapartikian untuk hamuna. Hula-hula kami rajai putar-putar street Panjaitan. Langsung
boru ni Raja Nyapul. Nadong dito nga ni Luaton. Harwe Birmon, tupoparan nyo puta Raja Nyapul. Ido, terdingok merek na, unak kolan bohi na dingot, merek na bedingok mak. Tupoparan nyo puta Raja Nyapul. Harwe Birmon, tubere Raja Nyapul. Tangsa sesang badis gabi jalan horas Harbe Birmon tu boru ni Raja Siboro Mauliati manitu hata perningkat basay pahoras manang dihita di bagasan hai basot kami borhat seto nganilot nami ipasami satu nganilot ton pajumpa kita di bagasan kami dok golas liroha Gabi tulang. Raja ni amang boru mulatuk sone binabuta pasatami taringot di hatan di Harbe Bir dapat masuk hati di situ itu nama dokon asa boras di biar aja mali batu tatuk sisok siok berhenti aku pasatay boras di binto di majakum mananga kapar todion asa titik mana tino pada bulan koswa sampai pangarauna otik saja behar webir rabutar pasatami di bagas tikon amat tadi bata mana tutong manggohi pasu-pasuna mulai pehuliat tok kami mah tuhamuna hula-hula nami rajai soni marang doh diamu pamurun namion Gabi tulang. horas doh kami manda kotok kamu sehat doh hura kotok kami saat tuing anak ton mau lihat mari hita mau lihat manang gitu hatta Mauliate batu. amang baru marga sibolon sono siak kami hula-hula ni hula-hula munon arong nakani duan akan atas soribara ima boras si beritodi dang makolit na manang namar tois same balia seme mamakke holi tiba to kabar gelengon alai pada talumomi ma tois jadi amang baru boleh tuk songoni pe akka boras si beritodi na buat terbuat kami do daminon ni akan atas soribara dohono masonon haten tutu naman dokop firma poki baul-baul mapasalongan firma todi muna luju-luju manang do akka bangomoan Madu tu Raja amang Nabi. baru boleh tuk songoni pe nakki boras si beritodi otik sosaria alas sok kamu may bolo otik pe unang pola gawi hatamu budak tak pole bujamu dohono masonon haten tutu naman dokop si disikop pa kolong-kolong maparauna otik sosaria pe boras si beritodi akka binon ni natta soribara amat tari batama namang gohi paso-pasona Madu Sony tu. mah saat nyata siap kamera jadi ulah-ulah muna